Õppekavas kirjeldatakse praktikat kui sihipärast tegevust, mis on suunatud ülikoolis omandatud teadmiste ja oskuste rakendamisele töökeskkonnas läbi juhendatud tegevuse. Ehk tudengi jaoks on see kohaks, kus teoreetilised teadmised ja tööalane praktika saavad tervikuks. Teooria ja praktika on ühe mündi kaks erinevat külge. Ühelt poolt võib öelda, et teooria juured on praktikas. Teooria kasvab välja ja saab kinnituse praktikast. Teisalt annab teooria praktikale selgituse, miks midagi tehakse, kuidas seda tehakse ja miks tehakse just seda nõndaviisi, nagu seda tehakse. Akadeemilisel teel omandatud teadmisi on keeruline töökeskkonda üks-üheselt ülekanda. Pigem väljenduvad need praktiku professionaalses teadmises. Professionaalne teadmine ühendab endas teoreetilisi teadmisi ja praktilisi teadmisi sellest, kuidas ühes või teises situatsioonis käituda, aga ka isiklikke hoiakuid ja valdkondlikke väärtusi. Noorsootöö on valdkond, kus kord omandatud teadmisi ja oskusi ei saa lõputult muutmatul kujul kasutada. Noorsootöötaja tegevus vormub alati koosmõjus noore, keskkonna ja noorsootöötaja vahel. Ehk pidevalt muutuvas olukorras ei ole võimalik lähtuda vaid valmisteadmisest, vaid tuleb valida enda töökonteksti ja tegelikkusesse sobivad lähenemisviisid. Algajad, kellel puudub töökogemuse analüüsist tulenev praktiline teadmine, lähtuvad valikutes enda arusaamast töö sisust ja rollist. Tegevusele eelnev ja järgnev teadvustatud refleksioon aitab avastada praktiku tegevust suunavad arusaamad ja neid mõjutavad eeldused ja hoiakud. Seega on läbiv refleksioon kriitilise tähtsusega praktika kõikides etappides, ettevalmistuses, läbiviimisetappis ja analüüsifaasis. Eesmärgistades ja planeerides ühiselt praktika kava, on vajalik läbi rääkida mõlema osapoole vajadused ja õppi eesmärgid. See aitab kavandada just nimelt selliseid tegevusi, läbi mille saab praktikant mõtestada ülikoolis õpitud teoreid, aga omandada ka vilumust töökeskkonnas vajalikes oskustes. Selleks on vajalik aidata märgata ja mõtestada õpikogemusi, aga hinnata ka enda teadmiste ja oskuste taset, et selle kaardistuse põhjal juba edasist tegevust planeerida. Peale praktikat on paslik tagasi vaadata seatud eesmärkidele ja analüüsida nende saavutamist. Mis aitas kaasa, mis kujunes takistuseks? Samuti on oluline aidata praktikandil endal analüüsida ja hinnata enda arengut. Milles oli edasiminekut? Millistest teadmistest või oskustest oli vajaka, mida võib järgmine kord korrata ja millest tuleks teha korrektuure. Praktika on tudengile erakordne võimalus läbi isikliku õpikogemuse ja tööalaste situatsioonide analüüsi arendada enda professionaalset otsustusvõimet ja toetada identiteedi kujunemist. Praktika juhendajale, kes on suunaja, küsija, tagasisidestaja rollis, on see lisaks juhendamise kogemusele võimalus ka teadvustada enda professionaalse teadmise tagamaid ja neid suunavat väärtusbaasi. Nõnda võib öelda, et praktika õppeainena võib olla kasulik õpikogemus kõigile osapooltele.